on ymuno a fi nawr yma newyddiadur o'r mwyaf cool Cymru, Owain Wyn. Reit, mae'n dawel lyflu fan hyn. Ydy, mae'n neis lan fan hyn. Mae'n hyfryd. Squishy, ni'n hapus. Reit, ti wedi bod yn cyflwyno Ffeil nawr ers 7 mlynedd. Ydw. Joio? Ydw, joio mas draw. Ti'n meddwl be, mae Ffeil yn greit achos mae'n newid trwy'r amser i'r rhyw radd achos mae'n newyddion. Ie. Mae rhywbeth newydd y ti siarad ti bob dydd. Os, yn gwmwys. A mae'r tîm yn rili neis fyd sy'n amlwg yn gwneud pethau lot yn haws. Ti fel teulu bach. Ydyn, fel teulu bach. Pip, a ni fel un yn un. Pip! Reite, os da ti'n uchafbwynt o'r holl brofiad ti wedi bod yna ers 7 mlynedd? Wel, ti'n meddwl be, fi'n credu'r peth gorau na ddigwydd falle oedd y diwrnod cyntaf, tro cyntaf nes i gamu o flaen y camera yn fyw yn y teledu. Ie, yeah, achos o'n i dim ond yn 18 ar y pryd, so oedd y bach yn scary. Ond, Sio brofiad oedd i ddod syth o'r ysgol i fewn i weithio ar gamra yn fyw? Oedd e'n od, achos o'n i byth wedi wneud unrhyw beth fel un o'r blaen, a na gyna beth o'n i really eisiau wneud yn y dyfodol pan o'n i'n tyfu lan fel petai. O ti wastad wedi moyn gweithio ar y teledu pryd o ti'n ifanc o ti? O, oedd mwy o ddiddordeb dy fi. Tu ôl y camera, fi'n onest y ti. Pethau fel goleio, ie, math na o beth, ond o'n i beth yn meddwl byddwn ni'n... Wel, gyda'r gwyneb na, sydd ydych chi'n ei ddiddordeb ar y teledu, yma? Ti mor gredig. O, diolch mor. Reit, cwestiwn bach mi'n lico gofyn i bawb sydd yn gweithio ar y sgrin yw, sut ti'n cael cyfweld â unrhyw un yn y byd, byw neu marw, pwy bysa fe? Wel, fi'n credu ti'n mynd i lico'r ateb hyn, achos Britney Spears fi'n credu bydde'r person a fi'n gwybod bod ti'n fan. O, mae hi'n anhygoel. O, ti'n meddwl be, fi'n credu mae hi jyst wedi bod yn y papurau newydd, yn cylchgronau, jyst bob man yn dymu dros y blynyddoedd. Mae'n siwr gwybod ei ofyn iddi hefyd, yn dwi'n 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 A fi'n credu falle bod neb wedi cael cyfle i holi hi mewn ffordd eitha teg, so falle fi yw'r person. Ie, yeah, Britney, os ti'n gwrando, mae doi o'n i fan hyn, sy'n hapus iawn i gyfweld y ti pryd bynnag. Nawr te, gan ma newyddion yw dy beth di, ni'n mynd ati i gasglu cwpl o'r straeon sydd wedi bod yn boblogaidd yn y papurau newydd dros yr wythnos diwetha. Felly, ewn ni at y stori gyntaf. Waw! Oh, mae hwnna'n arbennig i ti gofio. Oh, so mae ni'n defnyddio hwnna'r blaen. Waw! Reit, beth sydd dan i ten? Wel, ni'n mynd at yr NTAs yng Nghynta, ac nhw. Bernard Cribbin fan hyn, wrth gwrs. Yeah. A David Tennant fanna, cyn Doctor Who. Nawr, wrth gwrs, wnaethon nhw ennill cwpl o wobre yn yr NTAs, y National Television Awards. Wnaethon nhw'n ein dda iawn, do? Do. A Bernard Cribbin fan hyn, wrth gwrs, mae wedi bod mewn lot o bethau dros y blynyddoedd. A o'n i'n meddwl bod e'n rili neis be nath e, achos nath e ddiolch i BBC Cymru, rili. O, do. A fe mor annwyl, yn dod e? A nath e weithio nhw yw'r criw gorau mae wedi gweithio da. Ond beth nath yn syni i? Nath e weid hwnna, a nath e weid Cymru am byth yn do. Do, do. A gath e ddim ymateb gan y clod o gwbl. Do. Bw, bw, bw. Falle dylen ni di bod na i wneud bach o sŵn. Ie. Tro nesaf, NTAs, gwahoddiad y ddoi o ni. Ie, ie, bendant. Ond na, oedd e'n drist iawn, ti'n iawn, ti'n bod ddim ymateb wedi bod. Mae'n trenu'n dwe. Ie, mae ie. Yn amlwg dim lot o bobl Cymraeg yn y gynulleid fa. No. Cen figen oedd e siwr o fod. Mae'n siwr Nawr, sut ydych chi'n siarad am yr NTAs, heb siarad bod ti'n perfformiad dau o'n hoff ddynion ni. Wel. John a Edward. Jedward, ie. Nethon nhw wneud tipyn o argraff cwnnw fan hyn. O'n i'n meddwl bod nhw'n ffab, cofio. Ie, ti'n meddwl be, nethon nhw perfformio Under Pressure, dy fe? Ie, just fel a, just fel a. Sain fan nhw, os fi'n gwbl onest y ti, nes i wylio'r X Factor, o'n i ddim yn meddwl to nhw o gyreion, ond maen nhw wedi just... Wel, mae pawb yn siarad amdano nhw nawr. Nhw sereni, yn do? Ie, ers nhw perfformio da. A lot o weith ti'n meddwl na, perfformiad Joe McKeldry, oedd yna well, bach yn ddiflas, o'n i'n meddwl. Wel, oedd e'n reit ar y cychwyn, do dde? Ie, sain gwbod, falle bod John Edward yn aros o'n y cof, achos nhw mor wahanol, o'n nhw mor O'n nhw'n dros ben llestri. A siwr nhw'n dros e? Os, os. Gian o'r hen Joe. Ond o'n i beth o'n nhw'n dda iawn? Wel, newn ni symud mlaen un stori nesaf ni. Barod yma gong. Wwhw, o, ti'n reit ar amser yna, da o ti. Reit ar cyw. Reit ar cyw Reit, beth ni siarad am y ti fan hyn nawr yw... Stori nesaf yw... Yr Bedwarmers. Le mae, coni, corllun. Fi le corllun hyn. Mae'n hyd ni. Mae'n ddiddorol iawn. Mae'n edrych yn od, ond beth yw e, mae gwesti'r holiday in, mae pawb wedi clywed am y gwesti wrth gwrs. Mae nhw wedi penderfynu bod nhw'n mynd i gyflogi pobl i gynhesu gweliau. Achos, yn ôl pob sôn, mae fe'n haws i gysgu'n gwely pa mae fe'n dwy. So, a mae'n neud synwyr. Mae nhw'n i roi'r pobl bach hyn i gysgu yn dy weli di o flan llaw, so bod y weli'n dwy mi ti. Ie, mae nhw'n jwmpo mewn i'r gwely, cynhesu fe, a wedyn mae nhw yn amlwg yn jwmpo mas o'r gwely. Fy ti fynd mewn? Mae hwnna'n od. Ti'n meddwl sut ti'n licio hwnna? Na, sa'n credu, wedi fi cael falle potel dŵr poeth. Lyflu. Wel, potel dŵr poeth a Brittany i ti a fi ddyn ni hapus. Diolch yn fawr i ti am y sgwrs, a gawn ni fwy gan y ti cyn bo hir, ond am nawr, diolch yn fawr o Owes Wyn! Woohoo! Diolch yn fawr.